De Märzwind von Hanns Glückstein. Herrgott, was is doch so'n Frielingswind e ugezogenes Himmelskind. Geschtern, do is er ums Eck rumgsaust, fröhlich un frech in die Gass gebraust, hot mich gezoppelt un rumgerisse, lachend mein Hut in de Kannel gschmisse. Wie ich mich bick, rollt der wilde Reiter eilig mein Deckel im Brabbel weiter, springt in die Heh, peift fröhlich un munner, schmeißt vun me Haus zwee Blummesteck runner, rittelt am Fenschter, drickt Scheiwe nei, sterzt in die Stub durch die Vorhäng nei, reißt se kaputt un s fahrt dann de Herr mitte ins dampfende Kaffeegscherr. Eh noch die Fra weeß, was ewe los, laaft uf'm Tischduch die Kaffeesoß, rennt noch e Vas um mitsamt dem Strauß, awwer dann heidi un nix wie naus. Kaum is er drauße, der wilde Grutze, will er glei widder em ääni butze. Hoppla, do vorne, do kummt en Mann, de Wind nimmt en Alauf so fescht wie er kann. Dut en glei mitte ufs Trottoir stoße, so dut er em in die Naselecher blose. Dann awwer weiter, der beese Dropp saust in en kunschtvoll frisierte Kopp, wiehlt in de zammegedatschte Hoor, zieht die Wollunnerlage vor un dere Dam werd's ganz schlecht un iwwel, weil dort im Wind fliegt ihr falschi Zwiwwel. Schnell uf en Hausgiwwel dut er dopse, lacht, dass die ganze Dachkannel dropsen. Nochdem er lang genug rum is gfecht, hot er im Kannel sich schlofe gelegt.